selalu menumpahkan rahmat dan nikmat kepada kita yang setiap hari, sehingga senantiasa kita bersatu dalam hari. Rahmat beriring dengan sanjung kepada alam Nabi kita Baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hanyalah untuk tapeukuat silaturahmi di antara sesama geutanyoe, di antara kamoe di sini dengan teungku di sini. Dengan kaitannya, sidroe aneuk muda kamoe atau sidroe aneuk kamoe yang ingin memetik setangkai bunga di sibak kayang rindang di daerah tempat nyoe, guna untuk menjadi pendamping hidup rumah tangga masa akan datang. Tentu saja, bunga tersebut sangat indah dan harum, sehingga sangat minat dan sangat ingin oleh keumbang nyang na bak kamoe untuk membawa dan untuk berteman udép masa akan datang, cerah rumah tangga dan sebagainya. Cuma, uroe nyoe geutanyoe tameuduek di antara ureueng tuha idéh ngon ureueng tuha inoe untuk tacok saboh keusepakatan final di antara hal dua aneuk geutanyoe. Namun, ureueng nyan ka lheueh geulangkah dilikot padub-padub boh langkah tentang hal dua awaknyan, tentang peuha dan sebagainya. Tapi rasa-rasa di antara geutanyoe han sah, meunyoe gohlom tairing uleh geutanyoe. Maka dari karena nyan, uroe nyoe tasepakati atau tacok kesimpulan urusan tentang dua aneuk geutanyoe nyan yang untuk bagaimana menyangkut dengan peuha dan sebagainya. Atau istilahnya, meunyoe memang bungong tersebut adalah manyang dan rindang pun harus manyang jua. Atau nyan kana lam até Allah, tapi uroe nyoe geutanyoe tetap usah dan untuk mata langkah lagi. Karena disebutkan di dalam istilah ureueng tuha adalah ranup sép. Berarti bicara tentang ranup sép kabeh, ketika bicara langkah uroe dan selanjutnya, dan menyangkut dengan syarat-syarat dan sebagainya. Maka dari karenanya, tentu saja akan berbicara di luar kata-kata yang supaya semangat kepada kedua. Alhamdulillah, mudah-mudahan talakée bak Allah. Dua impian aneuk geutanyoe beutôi-beutôi dan dua rumah tangga beuteukabul, beutercapai cita-cita dengan berkat. Sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Malik, "La yakhtubu ahadukum ala khitbati akhi." Jadi, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa abdul karim. Nyang phon-phon that pujoe diiringi puji, mari geutanyoe serahkan ke hadirat yang sangat berkuasa, di mana dengan kudrah iradah-Nya lah, bak uroe nyang berbahagia nyoe, kamoe di Gampông Meunasah Meucat, Dusun Barat, ka meuteurimong ureueng chik kamoe, gurée-gurée kamoe, rombongan mandum dari Paloh Mampre. Nyang kamoe muliakan, Bapak Geuchik Gampông Paloh Mampre, Teungku Muhammad di Paloh Mampre, dan teuntée ahli bait Bapak Haji Salimin dan keluarga besar, jamaah nyang ka trok bak kamoe dari Gampông Paloh Mampre. Kemudian, di kamoe pun meuteurimong droeneuh uroe nyoe na lam keukurangan, artinya Bapak Geuchik na di sampéng lôn, dan na Teungku Amar, na padum-padum droe keuluwarga besar cit. Nyang Teungku Imum kamoe nyak nyoe ban geubeudôh inoe geujak teurimong ranup dari Samalanga bak Dandim Bengke. Nah, karena hinoe teulat biôk dari target jih ka trok, langkah keudeh pagi. Kemudian uroe nyoe na dan na saboh treuk nikah lom ka lheueh cit. Jadi peuet pue kamoe acara uroe nyoe. Kebetulan kamoe ramé. Mudah-mudahan nyang kana beureukan na nyang nam pat, tapi mudah-mudahan dengan doa geutanyoe bersama, insya Allah lancar. Kemudian bak uroe nyang berbahagia nyoe, langkah nyang pertama, kebetulan Teungku Geuchik ilôn nyoe aneuk keumuan lôn kebetulan. Aneuk adék kandong rab barô. Geuchik pih aneuk adék lôn kebetulan, kebetulan mandum. Kemudian bisa kan Geuchik payah taundang caranya. Kebetulan Geuchik, ka dua pue undangan. Haji Salimin beserta keluarga besar, mandum aneuk-aneuk meumeulintée uroe nyan ka lheueh langkah keunoe. Kemudian kamoe juga teurimong, juga na kekurangan cit teuntée Pak Haji Salimin. Artinya hak teurimong limong, na peue, keumeuna-meuna na cara kecil-kecilan. Sehingga dalam lamaran peuputoh laju mas kawin lagée sigoe lé si nyoe, jadi jeulamé ka putôh hasil musyawarah awaknyan dua, kamoe juga ka disetujui bak uroe nyan, yaitu 10 manyam meuh. Serah terima, ya. Ka beutôi. Beutôi, Bapak. Dua manyam. Siapa? Mama, please. Belum ditelepon. Kami barang nak.